أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер къамаьл вай кегийча нахага деш да-кх, къаьстта Францера болаш бола кегийча нахага, Европе болаш бола кегийча нахага, гӀалгӀай, нохчий молодёжага деш къамаьл да ер. Вай дукха дац, вай дӀа мел кхаьчача, вай цӀи массанахьа лелаш я, дӀахозаш я, массанахьа вай да. Къаьстта кегий нах. Аз дехар ду-кх шуга, кегий нах. Вайна муца тӀехьажа дола хӀама ма леладе. Вай динца доацаш дола хӀамаш ма леладе. Эздий хила, сий долаш хила, яхь йолаш хила, бусалба хила, АллахӀа вай яхача беса хила хьажа. Тахан саг вийнав яхача вай да, латача яхача вай да. Вай хӀама къаьстта айдаь дувц миччахьа хилча а. Цудухьа дехар ду-кх шуга, кегий нах, ма леладе цу тайпара хӀамаш. ХӀанз цига ваха, цу кӀаьнко даь хӀама, урс дитта цу учитела даь хӀама, харца хӀама да из. Вай дино къоабалдеш хӀама дац, вай къоабалдеш хӀама дац из. Вай хьатӀаэцаш хӀама дац цу тайпара хӀама. Вай дино хьатӀаэцаш хӀама дац из. ХӀана аьлча АллахӀа явно, ясно, кхетам болаш хьахайтад вайна. «من قتل نفسا», аьнна, АллахӀа Къуръан чу йоах: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من قتل نفسا». Саг вийна волаш вола саг, «بغير نفس». Цхьан сагана духьал доацаш, чӀир лехаш да-кх вай цох. «أو فساد», е бохаман, «في الأرض», лаьттан тӀа цхьа бохам бе аьнна саг вийна волаш вола саг, или ве ца воагӀаш саг вийна волаш вола саг. «فكأنما قتل الناس جميعا», йоах АллахӀа. Укх дунен чу мел долаш дола адам дийнача санна ва шоана из, йоах. Цхьа саг ца вуй. «من أحياها», нагахьа санна саг ца увш из юхакхете, «فكأنما أحيا الناس جميعا», йоах АллахӀа. Деррига адам дийна дитача, дийна даьча санна ва шоана из, йоах. Цхьа саг ца вувш из юхакхете. «ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون», йоах АллахӀа. Оаха царга дуккха элчаш баьхкийтабар белгалонашца, но хӀаьта а цу уж баьхкийтта болашкахьа дукхагӀбараш, нахах дукхагӀбараш бохам беш, лаьттан чу АллахӀа мутӀахьа хилар дӀаболаш, иштта хилар шоана, йоах. Ма хилалаш, йоах АллахӀа, иштта. Цхьа саг вер яхар доккха хӀама да из. МоллагӀа саг вер яхар, хӀана, АллахӀа саг хьадийнаваьр, цун са чуделлар. АллахӀа мара бокъо яц сага са дӀаэца. Е ший цхьацца моменташ сага са дӀаэца, саг, судья, шариатский ший судья, судья цхьа решени вынести даь, иштта хӀама хилча, из ший да. Арикха саг любой ший цхьа хӀама аьннад яхаш, цхьа хӀама даьд яхаш, саго урсаш детташ нах боабар, из вай дино къоабалдеш хӀама дац из. Боккъал ма леладе цу тайпара хӀамаш, шоай дин довза. Шоай дин довза эггара хьалха. Шоай АллахӀ вовза, шоай Даьла вовза, шоай дин довза, шоай элча вовза, тӀаккха ховргда шоана шоай фу де деза. Шо кегий да шо хӀанз а, дин довзац шоана, шоай Даьла вовзац шоана. Из вай шахӀадат доаладаьдар яхаш, вайна Даьла вовза яхар дац шоана, вай дин довза яхар дац шоана, вай бусалба да аьннадар яхаш. Дуккха хӀама да вайна ха дезаш. Вай дайча АллахӀа вайга хоаттаргдолаш дола хӀама. Элчано, صلى الله عليه وسلم, саг каша чу Ӏочувуллачул тӀехьагӀа цун са чудода, хьадийна ва из чуча. Из ши малайк доагӀа цунга, аьннад Элчано. Цу шин малайко цунга хоаттаргдолаш кхо хаттар да, аьнна. «من ربك؟» Эггара хьалха аргдар: «Малав хьа Даьла?» да. Вот хьай Даьла вовза. Цун жоп дала кийчле, укх дунен чу хьона хьай Даьла вовзаш хинна веце, кхоана цу каша чу хьона цун ответ долларгдац хьона. «ما دينك؟» аргда хьога тӀаккха. Фу дин дар хьа? «دين الإسلام», аьнна, ответ дала деза хьа. Из ответ долларгдац хьона, хьай дин хьона довзаш хӀама деце Ӏа, из са дин ислам да, со бусалба ва аьннадар яхаш доалаш дац, хьай дин довза деза хьона, хьай дин Ӏомаде деза Ӏа. Из Ӏа Ӏомаде ховргда хьона, хьай фу де деза, иштта нах боабе йиш йоацилга, иштта наха зуламаш леладе йиш йоацилга ховргда хьона. ТӀаккха хьога хоаттаргвар, малав вар шуга из вайта къонах, малав вар аьнна хоаттаргда. Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мала, фу элча вар шуга вайтар аьнна хоаттаргда. Мухьаммад вар аьнна ала дезаш ва хьо. Из оалалургдац хьона, нагахьа санна укх дунен чу из элча, цун суннат, цун тӀехьа вазар, цо леладаь долаш дола хӀама Ӏомадеш, цун тӀехьа ваза гӀерташ хьай низ ма кхоачча хьо, иштта хинна еце. Укх дунен чу эггара главный, важный долаш дола уж кхо хӀама да шоана оаш Ӏомаде дезаш: шоай дини, шоай АллахӀи, шоай дини, шоай элчи. Уж кхо хӀама шоана хой, шоай фу де деза ховргда шоана укх дунен чу, мишта даха деза ховргда шоана, харцахьа дар, нийса дар, малагӀа дар да ховргда шоана. Ма леладе цу тайпара.